Akai, berarti wasiet inoe akai bukan free. Jadi ikot di akai, oh, ku teungku. Oh, madu that-that. Soe kheun deuk nyan? Memang rasa lé pruet, soe kheun deuk nyan? Akai bukan keu adi hai, banyak akai. Adi. Nyan bak adat kan? Nyan adi. Secara adat. Han deuk keunan ada pajoh bu. Nyan bak adi. Untuk na jelasan, na penjelasan keudeh. Bak akai nyoe meunoe. Ikheun lé akai. Al-adadu imma zaujun wa imma fardun. Bermula bilangan itu ada kala genap, ada kala ganjil. Bilangan ada kala genap, ada kala ganjil. Jeuet ikheun lé akai meunan. Jeuet, hakim jinoe akai. Hakim jinoe akai. Meunyoe bicara ada kala genap, ada kala ganjil, akai hakim nyan ho tapuwoe? Kon hakim akai. Akai nyoe jika hakim ho tapuwoe? Apa maksud? Ikheun lé akai, al-adadu imma zaujun wa imma fardun. Bilangan ada kala genap, ada kala ganjil. Nyan lé hakim, akai nyoe hakim, keupeue nyan menetapkan? Peue menetapkan keu wajib, peue menetapkan keu jaiz, peue menetapkan keu mustahil. Keupeue menetapkan? Menetapkan keu jaiz. Ada kala genap, ada kala ganjil. Cit memang na kan? Al-adadu imma zaujun. Al-adadu bermula bilangan itu genap. Nah, kon meunan. Bermula dua itu genap. Ni tetapkan isbat lé akai teudeungoe, sebut akai nyoe keupeue? Keu? Jaiz. Keu? Bermula bilangan dua, itu genap. Oh, wajib. Bermula bilangan dua, itu genap. Keupeue tetap lé pikiran tu? Hakim tu pikiran. Pada wajib, hanjeuet kon. Genap. Bermula bilangan tunggal, itu genap. Hai, betul, mustahil. Peue lagoe nyan? Mustahil. Ha, keu mustahil nyang bukan tetapkan, oh, ya. Jadi nyang bukan tetapkan. Jadi hakim. Nyoe bolak-balik deh. Hakim nyoe. Jadi setiap hakim jih na bak jih dua. Na bak jih lhèe. Kan? Na hakim adi, na hakim syar'i, na hakim adi, na hakim akli. Nyan lhèe nyang hakim. Maka jinoe huköm nyoe suatu bangsa kepada hakim tersendiri. Jadi, ketika tapike huköm syar'i, nyang jadi hakim syar'i. Ketika tapike huköm akli, nyang jadi hakim akai. Ketika tapike huköm adi, nyang jadi hakim adat. Isbat nafi hana gadôh. Ditetapkan oleh adi kepada isbat, ka keu isbat, nafi, ka keu nafi. Lé syar'i meunan, lé akli meunan. Maka inqisam inoe memberi bahagian kepada lhèe bahagian. Seubeuna jih na tafsiran ukeue. Fal hakimu, fal hukmu. Nyoe ingat masalah. Fal hukmu ka lheueh geupeugah di likot. Meunyoe bicara huköm, kon nyang memutuskan, kan? Kon tukang putuskan. Meunyoe bicara huköm, kon tukang putuskan. Soe cit tukang putuskan? Hakim. Hakim, na hakim syar'i, na hakim akli, na hakim adi. Ibarat kitab watèe geukheun huköm nyan kon tukang putuskan, kon nyang putuskan, kon juri. Huköm nyoe sipeue. Meunyoe geukheun huköm, beuna lam pikeran isbat nafi, isbat nafi, isbat nafi. Meunyoe geukheun hakim, lhèe. Syar'i, akli, adi. Nyan hakim. Fal hukmu syar'i huwa khitabullahi ta'ala al-muta'al, huwa sifatnya al-muta'allaqu bi af'alil mukallafina bi talbi awil ibahati awil wad'i lahuma. Maka bermula hukum lam pikiran isbat nafi. Yang geubangsa keu syar'i itu dianya, bermula dianya hukum yang geubangsa keu syar'i itu khitab. Perintah Allah Ta'ala muta'allaqu yang menyangkut pautkan atawa yang bersangkutan bil af'alil mukallafina dengan segala buet si mukallaf. Bitalbi bangon yang meuikat menyangkut paut ngon buet mukallaf dengan tuntutan, awil ibahati dan dengan boleh, awil wad'i lahuma atau dengan hukum wad'i lahuma untuk keduanya, talab, perintah atau ibahah boleh. Jadi pokok pengertian hukum syar'i Teungku perintah Tuhan yang menyangkut paut dengan buet tanyoe mukallaf. Setiap asar perintah, bekas perintah, nyoe na af'al mukallaf. Jadi buet si mukallaf nyoe yang menyangkut paut dengan perintah Tuhan. Tanya. Meunyoe nyan talab perintah Teungku, meunyoe nyan perintah Teungku, ma yusabu ala fi'lih wa yu'aqabu ala tarki. Padub boh? Talab fi'il jazim. Geutuntut musti tapeubuet. Geubri pahala meunyoe tapeubuet, meunyoe hana meudosa. Iwoe keu wajib. Talab fi'il ghairu jazim. Ghairu jazim, nadab sunat. Tapeubuet mendapat pahala, hana tapeubuet, jadi na meurumpok dosa. Hasil perintah na, na. Na dua boh. Nyan diri amar. Kemudian diri nahi nyoe Teungku. Iwoe kepada talab fi'il, talab tarak jazim, geutuntut geuyue tinggai. Iwoe kepada harus. Talab tarak ghairu jazim. Hana musti tinggai, iwoe kepada makruh. Nyan kan ka nahi. Ka nahi. Nyoe mandua talab saboh, ibahah saboh. Peurintah dua. Dua jeuet peue. Boleh saboh. Dua teupasang huköm wad'i. Ka jeuet limong, limong boh. Wajéb, sunat, hareuem, makruh, harus. Peurintah musti peubuet. Peurintah hana musti peubuet. Sunat. Tinggai, wajéb tinggai. Hah? Hareuem. Kemudian hana musti wajéb. Wajéb tinggai, tapi tuntutan jih hana musti. Kheun makruh. Dua peukara nyang tinggai meurumpok pahala. Meunyoe boleh teutinggai, boleh tapeubuet. Iwoe keupada amar li ibahah. Peurintah membolehkan. Ka jeuet limong. Nyan huköm wad'i. Nyan tapasang eunteuk nyang memutuskan nyan soe eunteuk. Jadi huköm ilée kana. Oh, Teungku, neuseumayang. Hana neuseumayang, pakon nuraka. Aqimus shalah. Peurintah wajéb. Meunyoe tapeubuet pahala, meunyoe tatinggai desya. Nyan watée peurintah nyan meunyangkot paut deungon buet tanyoe mukallaf, maka meurumpok pahala tapeubuet, meunyoe tatinggai meurumpok desya. Iwoe nyan keupeue? Geupeuputoh lé syarak keupada wajéb. Na pahala tapeubuet, hana tapeubuet meurumpok desya. Ha? Kemudian di balik nyan, nahi, peurintah. Makanya, ikheun lé syarak keupada isbat dan nafi lagée bunoe. Kiban isbat nafi? Seubut pahala bila tapeubuet. Seubut pahala bila tapeubuet. Seubut desya bila tatinggai. Nyang keu ka isbat dua boh. Soe nyang putuskan? Syar'i. Seubut pahala bila tapeubuet, seubut desya bila tatinggai. Seubut desya bila tapeubuet. Seubut pahala bila tatinggai. Soe nyang ka tetapkan seubut, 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 seubut? Syar'i. Nafi. Hana pahala meunyoe tapeubuet. Hana desya meunyoe tatinggai. Nyan keuh nafi. Jadi wad'i nyoe putra Teungku. Wad'i nyoe berhubungan asar kita beukasan peurintah Tuhan dengan fi'il tanyoe mukallaf. Nah, cuba bayang. Para peugah rumus. Oh. Kan peugah contoh macam. Contoh lagi pun. Ban peugah tadi, eh? Ban peugah, eh? Salah perintah. Ya kan? Talak peurintah. Nyang peurintah nyoe, nyang tuntutan nyoe soe nyang memutuskan, soe nyang putuskan tuntutan nyoe? Syar'i. Syar'i nyang putuskan. Meunyoe diputuskan lé syar'i tuntutan nyoe keupada wajéb, wajéb bak syara. Wajéb bak syara. Hubungan tanyoe mukallaf ka tapeubuet pahala seubut isbat. Artinya, hubungan geutanyoe ngon mukallaf bila hana tapeubuet, meudosa. Nafi pahala. Ya, kan? Kau nyang tu, Pak. Putuskan syarak jih, kan? Oh, syarak, syarak nyang putuskan. Nafi pahala bila tatinggai. Nafi dosa bila tapeubuet. Nyang wajéb. Wajéb bila tapeubuet nafi dosa, seubut pahala. Isbat nafi, kan? Seubut pahala, nafi dosa bila tapeubuet. Bila tatinggai, seubut dosa, nafi pahala. Nyang keudeh tapasang di bawah huköm syar'i. Wad'i keduanya, te. Nyang keu asar. Asar inoe Teungku beukasan peurintah Tuhan nyang meunyangkut paut deungon buet tanyoe mukallaf. Nyoe dua. Talab saboh, ibahah saboh. Talab padub boh geubagi tuntutan? Pada peuet. Peuet boh. Ibahah saboh ka jeuet limong. Limong boh. Nya. Wad'i ho. Wad'i bak talab. Nyoe bahasa Teungku, bahasa Arab. Keutika geukheun talab, nyan na roh amar, roh nahi keunan. Roh amar, roh nahi. Peubuet. Ha? Bèk peubuet. Ya, meudeh tinggai kan? Hana geukheun tinggai. Peubuet. Bèk peubuet. Larangan. Hana geukheun larangan. Ikai woe keu nahi. Bèk peubuet. Di mana if'il la taf'il. Peubuet bèk peubuet. Peubuet bèk peubuet. Peubuet bèk peubuet nyan saboh di woe keu punai talab nyan. Pada wad'i. Pada wad'i. Ni kai woe dek amar saboh nahi sa. Nahi saboh. Nahi saboh. Nahi nyan dek kepada nahi talab jazim dan talab ghairu jazim. Nyoe talab jazim musti peubuet, woe kepada wajib. Ghairu jazim woe kepada sunat. Talab tarak meunasé, talab tinggai. Bèk peubuet kepada jazim. Hareuem. Ghairu jazim makruh, ka peuet. Nya tajwizu amraini, nya tajwizu amraini boleh dua perkara. Boleh dua perkara. Ha? Man boleh dua perkara? Hai tapeubuet. Ya. Pahala. Pahala. Tinggai hana dosa. Tajwizu amraini. Iban talab nyoe, ibahah. Teugeukheun ibahah, iban amar li ibahah tadi. Ada dibolehkan. Berarti, aduh, teugeukheun kan. Wa idza halaltum fashtadu. Apabila gata ka tatahlul, fashtadu. Berburu, berburu. Hana tajak berburu, hana keudeh. Ini keu amar geuh pat, nyoe dosa hana timbak glu. Ya. Dosa hana keudeh. Tajwizu amraini, boleh dua perkara. Jeuet meuburu, jeuet hana. Jika itu limong boh. Nyang thong kang peuteutap hai nyan. Timong keu bak adat gitu ya. Ha, nyoe syarak, syarak. Adat nyoe pak nyoe gohlom keu. Adat gohlom keu. Nyoe syarak nyoe. Nyoe mantong teungoh peuleuh huköm syarak, kan? Nyoe syarak gohlom keu adat pak adat. Betul, betul. Jadi soe kheun nyan, nyan hakim. Hakim syar'i. Dia kheun hakim syar'i, kheun syarak. Geuputuskan lé syarak keupada wajéb, isbat keu wajéb. Geuputuskan lé syarak keupada nahi, keupada hareuem, isbat keupada hareuem. Geuputuskan lé syarak keupada hana wajéb. Hana wajéb. Geuputuskan lé syarak keupada hana hareuem, hana hareuem. Jadi syar'i nyoe nyang memutuskan nyan keupada isbat dan nyang memutuskan nyan keu nafi. Tamasuki teuk lam huköm akai. Akailah nyang jadi hakim. Bunoe akailah nyang jadi, oh, syar'ilah nyang jadi hakim. Jinoe adi, ya. Akai ka lheueh likot. Akai ka lheueh likot. Jinoe adi. Adilah nyang jadi hakim. Tunjuk. Wal hukmul adiyyu huwa isbatur rabti. Isbatur rabti baina amrin wa amrin wujudan wa adaman. Biwasitati tikrari ma'a sihhati takhallufi wa adami ta'thiri ahadihima fil ukhra. Albattah. Dan bermula huköm nyang geubangsa keu adat, nyoe keu adat gampông, khauri. Khauri, pesta, acara madu. PKK, kon nyan. Kon nyan. Dah muphom meunyoe roh nyan. Meunabu nanggroe na triliun boh, huköm adat. Dan bermula huköm adi itu, bermula dianya huköm adi itu isbat, menetapkan ikatan antara satu urusan wa amrin dan urusan yang lain. Wujudan akan keu na, au adaman atau akan keu hana. Biwasitati tikrari, dengan perantaraan mengulang-ulang. Dengan perantaraan mengulang-ulang. Ma'a sihhati takhallufi, beserta sah menyalahi. Wa adami ta'thiri, dan beserta hana beukah salah satu keduanya. Dua urusan. Toh dua urusan? Na ngon hana. Ya, na ngon hana. Fil ukhra, bak nyang laén, albatatah, sekali-kali. Kiban huköm adi, Teungku? Ikatan antara saboh urusan ngon urusan nyang laén, na ikatan jih untuk keu na barang nyan, na ikatan jih keu hana barang nyan. Keadaan sesuatu barang Ngon sesuatu nyang laén, meunyoe ikatan jih keu wujud, keu na, ka keu na. Meunyoe ikatan jih keu hana wujud, ka keu hana. Jadi amrin ada makan, satu urusan, satu perkara makan. Na ikatan keu wujud, kenyang. Ya. Saboh teuk, saboh urusan na saboh peukara nyan ikatan jih ngon ata laén keu hana teujadi. Saboh peukara meuikat ngon ata laén sehingga hana teujadi keu adam. Ya, saya wujud keu adam. Dah? Jinoe rabit meunoe ilée. Ikatan satu urusan tiada dengan satu urusan tiada. Beuh? Ha. Ikatan satu urusan ada dengan satu urusan ada. Beuh? Ikatan satu urusan tiada dengan satu urusan tiada. Nyan peuet boh. Wujud adam nyan peuet boh jeuet. Ya. Ikatan satu urusan ada dengan ada, ka dua. Ikatan satu urusan tiada dengan tiada, ka dua. Jitakheun ju dua boh, ju bèk takheun peuet. Ikatan satu urusan ada dengan ada, ka saboh. Ikatan satu urusan tiada dengan tiada. Na tapajoh bu, na droe, kan na, na, ya. Untuk tapeunafi tu, ka nyoe ka isbat. Nyoe nyang memutuskan ada ilée. Makanan ipeutroe. Tiada makan, tiada kenyang. Nyan nafi adam, adam. Hana tapajoh bu, bu pane na troe. Hana tapajoh bu, bu pane na troe. Mana? Tawa, hana tapajoh makanan, bu pane na troe. Nyang putôh ada. Nyang putôh ada. Biwasitati tikrar. Aduh, gaduh lom. Jauh lom. Ka meulom-lom juga. Ka troe lom. Kok jih na pajoh makanan, na troe. Hana pajoh makanan, hana troe. Ma'a sihhati takhalufi. Jadi, wa adami ta'siri ahadihima fil ukhra. Oh nyan sah menyalahi. Kiban menyalahi? Nanti pajoh. Dah menyalahi kan? Oh? Dah menyalahi kan? Keadaan sesuatu ketika meuikat dengan sesuatu yang lain, terikat jih dengan apa? Menyalahi terikat jih dengan hana sesuatu yang lain. Terikat. Terikat dengan hana sesuatu yang lain. Terikat jih dengan ketiadaan suatu yang lain. Item. Nyoe ilée keu wujud. Keu wujud saboh urusan. Nyan kiban bunoe neupeugah. Na leupie meunyoe hana bajée ngon talimbot, nyoe meunan. Ya. Na leupie meunyoe hana ija ngon talimbot. Terikat. Terikat. Na leupie is wujud na leupie. Nyoe ka? Hana bajée ngon talimbot Adam. Terikat ka? Jadi terikat urusan leupie gara-gara hana seulimbot. Berarti inan na, na deungon hana. Oh, na hana. Lhée boh. Na deungon hana. Bunoe na na hana hana bunoe. Kon nyan? Na na hana hana. Hai na bu na troe, kon na na. Hana hana, hana bu hana troe, ka hana hana. Óh lheueh nyan na ngon hana. Na leupie. Hana pakaian. Nyoe bolak-balik ini. Ya. Ha? Hana deungon na. Kiban? Hana deungon na. Kiban contoh? Hana deungon na. Hana deungon hana. Hana deungon na. Bunoe ka peue deh na deungon na. Alian hana ngon hana. Alian na ngon. Oh, na ngon na. Hana. Hana ngon hana. Alian? Dah waktu dah lain. Na ngon hana. Na. Hana ngon hana. Belum. Na ngon hana. Na ka teumô. Hana ngon hana ka dua. Alian? Na ngon hana. Na ngon hana. Kebalikan. Kebalikan apa ni kalau kena ya? Hana ngon, hana ngon na. Hana ngon na. Gimana contoh kan? Gimana contoh? Ha? Ureueng han troe nyang hana baju. Hana hangoe. Hana hangoe, meunyoe hana ie ngon tasiram nyoe. Hana, hana hangoe. Karena hana deungon na kan? Hana deungon na. Hana hangoe, hana hangoe. Hana ie ngon tasiram. Na ie. Meunyoe na ie ngon tasiram. Dua keu hana bunoe, meunyoe na bajée ngon talimbot. Na leupie ngon wa leubam nyoe. Bunoe, na leupie sabab hana ija ngon talimbot. Na ngon hana. Ha? Ya? Óh lheueh nyan, bunoe na, bunoe hana ngon na kan? Hana ngon na kan? Jinoe na ngon hana. Nyang keuseuleueng nyoe, hana deungon na. Nyoe meunan kan? Lôn tanyong meunan, hana ngon na. Nyoe beutôi. Hana hangoe, wab na ie ngon tasiram. Jadi isbat nafi. Jatah hangoe, wab na ie ngon tasiram, hana hangoe. Berlawanan ngon data bunoe. Berarti meunyoe bak adat, meunyoe tutoe teutap hangoe. Meunyoe na ie ngon tasiram, teutap hangoe. Hangoe, bak adat. Nyan berarti hukum ada yang putuskan ada. Berarti Oh, duek na ya. Nyan na sebut na, sebut, sebut. Isbat ya. Sebut nyan ata nafi bunoe bila takhaluf sebut. Sebut. Bila takhaluf, idéh menyalahi sebut ata nafinya. Umpama Nabi Ibrahim, hana boh tutoe. Nabi Ibrahim hana boh tutoe ya pun. Itu Raja Namrud. Nyang itot Nabi Ibrahim. Kunu nara, kiban ayatnya? Bardan wa salama. Kiban, kiban, kiban. Surah Nabi Ibrahim ya. Ini, eh? Surah Nabi Ibrahim ya. Bardan wa salama. Nah, Ashabul Kahfi. Hana pajoh bu meuribée thon. Maba. Hah? Oh, maba. Betul. Hah? Hana deuk, takhaluf kan? Hana deuk. Oh, na bu. Bunoe bu na makanan, Na droe. Hana makanan, hana droe. Meunyoe menyalahi? Hana pajoh, hana droe. Hana pajoh droe. Na hana deuk, kan? Hana droe ikheun. Na droe hana pajoh. Nyan keuh takhalluf nyan menyalahi. Ya, kisah Ashabul Kahfi nyan. Nyan akai nyang iteumé. Enteuk. Dah deungoe, dah deungoe. Apa? Dah deungoe, dah deungoe. Nyan tuah woe berarti keudeh rot iman. Berarti rot takhalluf nyan. Meunyoe taba. Rot Ashabul Kahfi. Meunyoe taba rot pikiran kan, sah takhalluf, item ci. Wab teungeut. Apa? Wab teungeut. Wab teungeut hana geubi deuk Tuhan. Wab teungeut. Nah, na kamoe je tanyong. Pun entak jinoe entak. Ureueng nyan keu Musa Bani Israel. Teubi-teubi. Watèe nyan kan bicara tentang kisah Ashabul Kahfi. Di musyrik Mekah, Yahudi Madinah, oh, gak peugah, oh, Muhammad. Kisah Ashabul Kahfi. Hai pedih ya awaknyan. Ternyata dalam Perjanjian Baru, dalam Injil, Perjanjian Awal dalam Taurat menyebutkan tentang kisah Ashabul Kahfi. Yahudi Madinah, musyrik Mekah, hai meuiman. Pakon, hai teurimong jih lé adi jih. Tak meuribèe thôn hana di. Hai teurimong lé adi. Tanyoe adi takhalluf nyan tauhid tanyoe lé. Jadi tak teurimong. Teurimong. Maka na kisah Ashabul Kahfi. Jadi ureueng kheun gak padé deungon bupo-bupo. Na menyalahi iman. Ha. Hana ada. Hukum adi. Oh. Oh, buka sehat. Ikan dipajoh hubung. Oh, hukum adi ada makan, ada kenyang, ada pupuk, ada pertumbuhan. Nyan hukum adi kan? Cuma meunyoe ureueng hana geuteupeue, nyang geuteupeue di wab pupuk. Gak padé. Oh, gobnyan nyan bicara itikeuet. Meunyoe trok bak itikeuet gobnyan bahwa pupuk nyoe tukang peubah keu subur kon Tuhan. Ka itikeuet Mu'tazilah, ha. Nyoe teukeudi ureueng kheun ureueng ka tuha bacut, lagèe-lagèe lah. Geun udép nyoe deungon ubat. Oh, alhamdulillah. Alhamdulillah. Kon gata-gata itikeuet nyan. Gata-gata hati. Ureueng nyan ada pupuk. Ureueng bahan. Hana trok, hana teusureh lam até ubat lah nyang jadi beukah, ya. Kon ngon karena Allah. Nyang meunyoe ureueng hana sapeue-sapeue, ndeuk kai woe rot gobnyan, rot puna ni, rot hana ileumèe, hana tuntut ileumèe. Ileumèe, oh, nyan kan. Ka rot Mu'tazilah ada. Ya. Kan ya, Mu'tazilah memang bit-bit beutôi itikeuet gobnyan teudeungoe, kan? Bit-bit. Cuma nyoe surah ureueng hana ileumèe, beutôi kheun lagèe nyan. Gobnyan hana geuteupeue beutôi teuntang Mu'tazilah nyan hana geuteupeue. Trok ladé keu han trok bak hat nyan. Hana, hana. Han trok gobnyan salah. Gobnyan tu dosa gobnyan tu paling hana tuntut ileumèe. Hana trok lam até, trok lam até ke kan? Nyang beubekas nyoe bahwa dalam ma'ani nyoe kon jih na taklok, taklok taksir bak kudrah. Jadi taksir na taklok tanjizi. Tanjizi hadis, sulhi kadim. Tanjizi hadis nyoe kan memberi beukah, ya. Memberi beukah hadis atau yang baharu. Oh, kan Allah Taala yang gerak, ya. Nyan. Akai gohlom. Ka lheueh akai sangat. Baru adi ya. Maka dah baca meunoe ka troh. Nak nyan ada. Neu tu. Bahasa kitab kon. Dan neu tu. Nyoe neubi perbedaan. Dah perbedaan hukum, dah perbedaan hakim. Segala hukum yang memutuskan hanyalah hakim. Siapa hakim? Adi syar'i, adi akli. Wal hukmul aqliyu huwa isbatu amrin au nafyu min ghairi tawaqqufi alal istiqrari wala wad'i wala wad'il wadi'i. Fa qauluhu al-hukmul aqliyu akhraja bihil adiyu wa syar'iyyu. Dan bermula hukum akai, huwa, itu bermula dengan hukum akai, itu isbat saboh urusan atau nafi saboh urusan. Nafinya saboh urusan. Min ghairi tawaqqufi ala tikrari, dia daripada tiada terhenti di ateueh meuulang-ulang. Dan tiada terhenti di ateueh wada' si wadi' nyang pakai, nyang pakai. Bukan bak akai. Isbat satu urusan, Teungku. Kiban hukum akli? Isyarah lé bubong, kreh kroh, kreh kroh, kreh kroh, rot ujong. Isyarah lé tek-tok, tek-tok, na ureueng peugah haba blah até. Jadi, nyan trok bak akai. Trok. Ibu nafi tu, hana nyan, hana kreh kroh nyan, berarti hana ujong. Nah, lagi kreh kroh nyan. Oh, malupi. Soe peutrok? Kinyok kepada angén, ha? Nok trok angén ni pok tengok. Ni lepi mana, oh? Lepi gada? Lepi gada. Ya? Fikir hana angén? Apa? Hana angén? Fikir lam hal laén. Nyang pikiran nyoe kan trok. Mesti oma ujeuen. Itu nyang lé akai keupeue? I keu leupie. Tapi seu. Ipeutrok lé akai, hawa beda seu. Ya hakikat daripada ujeuen, ujeuen, tapi. Ya. Iya. Teungku, meunyoe beungoh keadaan leupie kiban? Oh? Teungku. Beungoh keadaan kuleupie. Beungoh, beungoh. Keadaan kuleupie. Keadaan kuleupie. Teungku, nyan ho. Nyan keadaan ini ka ilmiah teuma. Nyang ka tengok untuk peubulu nyoe tu. Oh, tapi nyan ka ilmiah teuma. Nah, itu ilmiah jih. Mungkin dah faham. Itu ilmiah jih. Nyoe keunan tu. Keadaan nyoe jinoe hawa. Ha? Na oksigen, na hidrogen, kan ya. Jadi tengok ilmiah teuma. Nyan bah. Berarti ada hukum? Kiban? Ada hukum adat, ya? Hukum adat kiban nyang keutentuan ni jih. Lé ilmiah. Bisa saja takhaluf nanti. Hukum akli nyoe ka meunan cit. Sama lagèe bunoe tapeugah. Kon ketika itu gambar ni. Jadi nyang tukang, nyang hakim inoe soe po, po hakim. Keu akai tanyoe. Ipeugamba lé pikeran tanyoe. Prop, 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 rot ujong. Kan bisa saja digambar kepada isbat dan nafi. Meunyoe isbat keadaan ujeuen, seutahu tanyoe secara ilmiah bahwa ié nyoe tungkang leupie. Secara tahu tanyoe secara ilmiah bahwa ié nyoe na cit seu-uem. Uap, panas, gas, cair, es, uap. Kan? Uap peue? Gas. Cair, air. Membeku. Es. Nyan secara ilmiah. Tateupeue bahwa éh nyoe kreueh. Tateupeue bahwa uap nyoe seu-uem. Nyan uap, beda lé meugrok-grok. Tateupeue ié meugrok-grok nyoe. Nyang keunoe, na peue rot yôh seu-uem, nyan ka ditunjuki lé ilmiah. Ditunjuki oleh adat jih tungkang meuseu-uem apui. Nyan kan trok akli tanyoe. Trok akli tanyoe. Memang meunoe jih. Setiap air mengandung beberapa unsur. Unsur dingin, unsur panas, unsur uap. Ketika ié nyoe teungku tapeuduek dalam kulkas, unsur dingin es. Ketika ié nyoe tapeuduek bak apui, unsur uap, tabuka tutôp uap. Dan unsur panas. Nyoe ka ilmiah ada. Iubah lé adat. Iubah lé adat. Trok nyang bak pikeran, akli. Nyang pike ié seu-uem meujeulok lam kulkas. Kan hana ureueng nyang pike ié seu-uem meujeulok lam kulkas. Ha, nyoe keuh nyang teugambar, teugambar. Kan meugambar. Tasawur. Jadi na isbat, na nafi. Nyoe adalah nyoe lé secara zahir jih akal, deuek daba bak huköm tadi. Watèe tamakrifah sifeut. Gohlom tamasuki ma, kan? Tamasuki untuk dalam sifeut. Tapeuleuh salbi, ma'ani, ma'nawiyah, istighna, iftikar, kan? Ta'alluq, kam. Ya. Yoh, macam baru tamasuki lam sifeut. Oh, tamasuk tapeugöt ata nyoe ilèe bèk meuwöt-wöt. Geuistilah deungon tasawur, ma huwa tasawur, putra nyan. Ha? Geuistilah ngon adi, putra nyan, geuistilah ngon akli, putra nyan. Bah. Wala wad'i si wad'i. Hana wad'i si wad'i. Keumeuna? Hana peuduek lé si nyang peuduek. Bak teumpat droe berarti. Oh. Bunoe peuduek, meunyoe tapuwoe bak adi. Bu nyoe peuduek troh. Nyang ka, nyoe tho. Nyoe sinyoe, nyoe tungkang inoe na puléh gerak, inoe beuh. Jadi, wad'i lé sinyoe. Arti jih, hana berhubungan ngon laén, lahé suatu sifeut beukah. Nyan hana ngon. Cit trok sagai berdasarkan ilmiah, melalui menyalahi ilmiah kon-kon na. Seutahu tanyoe, seutahu tanyoe bahwa ujeuen nyoe leupie, kan trok bak pikeran teuh, tersentuh leupie. Seutahu tanyoe teuh blah deh bahwa na ureueng peugah haba. Kon iték mupakè. Nyan kan? Kan trok bak pikeran teuh nyan. Trok. Pikeran. Kita balik jeuet teuma. Nyak peuduli nyang peuduli. Keuneuk agak asyik bil makali. Itu susah ni. Kurang? Getah rayeuk nyoe, bak na getah lôn. Dah kok. Ha. Oh. Tajuk nyoe dulu. Oh, tajuk nyoe. Getah lôn. Hana meureumpok lom. Kan nampak dai. Tadi dia.